Non malom social media along Kaziranga adui ahoi malom eviction kepadoponji pu alam pen kalili kalanglang alam kachethang plup ajok Kaziranga National Park Extension Protest Committee atum pen klardak alam rat atum aphan kepatini pon. Rong asar chevoijui ajok puthot Nilip Sarthe Tokbi arong asar adun kaprek aphan kebat ponthu. Dalamara Dipluso arat MAC Richard Tokbi alamchak ateng pen tovar kasalok pipon ajok kachoro kepajir. Chokihola HSLC Examination Center along setame mesen pen kep asatlang pajutpon. Ingdeng phli Karbi Rong Asar Amei ningkan isek pen kapemanpon ajaimek mesen pen kapechunpon. Zonal level angbong kachepaduknei abangpi atum aphan ASHA klembangpi atum nong-e kepajirpon. Therepo niphai 31 arni Rongmongve along Kaziranga National Park Extension Protest Committee atum pen non malom social media along eviction amen pen kalili kalanglang alam kachethang plup ajok pherangke atum aphan hangsi pherangke amei padopon. Labangso pherangke amei kepadopon along committee kongchunbang Mohen Bey lapen kepachethang achunbang Dorsing Kramsa alanglitum ahin pen kethanpon alam totangte arjuponthu ik sinang. Laso issue abangke damtang 2011, 12. Birta pangdakpon Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News India. Halaso arni nelitum Kaziranga Extension Protest Committee, anpar sitame ladak student lapen nelitum thurpaksi, phong lelo penang an aphong, itum chesong rat thurpak kachesong na padolo, laso along council la nelitum damlo, lapen ladak ekeng pen prai 30 kilometers ose ladak Kaziranga Extension longledetji aputhak nelitum Kaziranga Director aphan sitame memorandum kipi kadokave asai aputhak denglo. Lasi isi non abang isi chethan kangtung alamthe lahelo. Nelitum kecheng 2011 aningkan ba 12 aningkan pen jitu nelitum kechesong kecheng do. Halaso do pini Samson Teron Milik pen danglo, penang an KSA atum halaso apor ta nangthurdun pak pen nangchesong pusonte, hala kecheng pen nangsi alanglitum ta nangchesongdun pusonte pini laso ha non lapu-an kesung an ke leledetji pusi neli matha. Seta isi non abang isi mane kipu kangtung alam lahelo. Non abangke totally mane nelitum ketheklong abangke non isi political isi color abangke pidun asonsi nelitum theklong. Lasi lason abangke nelitum choningrilo ba nelitum pu atum abangke lason political color nangkepidun abangke lason bibedet nangji pu abang. Athe itum kadokave chini, laso matters ke nonke purely court matters si dam. Court alongsi non Supreme Court alongsi laso aputhak abangke chedanbomlo. Laso aputhaksi damtang 28 March arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen laso Supreme Court along kachedan. Laso aputhak sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kenep ukil sitame 28 March 2022 arni affidavit kipi pu alam ta nelitum arjulonglo. Lasi pini nelitum damtang Council CEM aphan, CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pen kachetong dam pen, pini ke alangli lamchak nangkipidun ateng pen, pini non pon ta laso lamchak ateng pensi CEM Tuliram Ronghang sir sitame itum aphan arjap thip pen nangchesong pilo. Laso pensi pini nelitum alangliphan chorovek nangji, athe pini Supreme Court case kachedan pulote kadokave tangka maha ko-an ne kedam, lake ilitum prai chinilo. Lasi non la-an sitame alangli nangklem pi-un, nangklem pithe, labangke pini CEM Tuliram Ronghang aphan chorovek nangji lapen nelitum ning ningthe. Athe Sixth Schedule area pulote longle hemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council. Lasi laso Karbi Anglong Autonomous Council non pen sitame bang chibit mepin pensi nangklem pilo, nangarjap pidunlo. Lasi pini ilitum labangso amei pen sitame nisi ning kethe dolo. La CEM Tuliram Ronghang sir pensi nelitum laso kesung pen abangke nangpajok unpo. Lasi non kevangji apor along an sitame nelitum ansose labangso issue aputhak isi rat aphan cheroktok klardak pen ke isi ini awareness kepiji aphansi non nelitum chesik ponlo. Lasi non 4th April 2022 arni seta ilitum ladak rong asar, kadokave rong asar pen danglok, Rongmongve area, anpar Rongagora, Silimkha, kadokave rong asar pangrumpet pen adap pen rat pen isi nelitum awareness laso asai ke amei kepado-i aphan nelitum chesik ponlo. Lasi non kadokave rat aphan choningri la itum mane social media along keklang pen ba belek belek me keklang pen jate hur chochedet nangji. Athe laso matter abang purely non abangke court matter lo. Lasi non ajat non si, itum Karbi Anglong Autonomous Council pen nang-arjap thip, nang-arjap pithip pen nangchesong apot, lasi madu ta ningbi nangne, madu ta kaphere lason abang dodidet nangpo. Lasi neli kadokave aphan rat aphan choningrilo. Lasi non ajat non Kaziranga Extension Protest Committee pen sitame non ilitum committee atum non pon ta arjap thiplang, pini ilitum secretary ta dolo, alangli Bey Sangho Mohen Bey ex CEM, lapen Benting Terang, lapen non i Duarbagori MAC Richard Tokbi sitame, alangli continuously laso aputhak non sitame bor-i bomlo, klem bomlo, lasi alanglitum aphan chorolo. Ke council along cherai ri thik abangke eco sensitive zone le punon, animal corridor le punon, kepiji aphan council along apolicy ave, akematha ave. Lasi labangso aputhak ilitum anuttin ta ilitum ningthe nangji. Lapen labangso aputhak abangke chinilo, non Karbi Anglong Autonomous Council charibom akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli labangso aputhak initiative en pakka, lapen alangli non court along, Supreme Court along sitame non iphit iphit pachedan bomlo, klem bomlo, lapen alangli non puta labangso Kaziranga jitu eco sensitive zone aputhak le punon, ba animal corridor aputhak le punon, rat aphan kepasungji aphan alangli mathathe. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Pathu Aklam along Karbi Rong Asar Amei ningkan isek pen kecho ameipi ingsamjin pen pachunpon. Labangso ameipi along pangrumpet pen 24 MAC constituency do-an pen rong asar atum chetongdun mate chingrumpon lapen ason ason rong asar atum kepatirpipon nangji lapen bidi sore chepachoipon. Therepo niphai 31 arni kepachunpon Karbi Rong Asar Amei along jasemet adam asar kedam kevang aron so-arlo aphan man kipipon aron lapen rong rup kechariponji jakong haihui chethanpon. Lapuson atengsi non kevangji pen so-arlo do-an aphan ta man kipipon ahut poho karvak ke aron kalilo pu jongponsi man piji pulo tangte jamborong jir-ik haihui pensi so-arlo atum aphan man pipon nangpo pusi cheparaipon. Labangso kepachunpon amei along chetongdun CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Recho Ramsing Ronghang, MAC Mongol Sing Timung, 24 plus pen Litson Rongphar, KSA pen Sarthe Kramsa lapen do-an rong asar lapen penang an man pen kedo atum chetongdun. Birta pangdakpon Hamren pen Rostom Ingti Kathar. Pon, ketar pon labangke chokche aron kali, lasi luthe alar Karbi ajuta, luthe ketar pon lake Karbi ajutang aron kali, aron barim atum anke mongkrok mongchin arjan selam ponsi tarpon nangpo lapen kaprek adhorom kirim atum an sitame mongkrok mongchin alar pangri pangdon arjan selam ponsi tarpon nangpo pusi labangso amei pen cherai pon daklo. Lapen bangso mongchin mongkrok alamthe kabuthak Karbi Recho aphan sitame approval enam pensi klem ponpo pusi labangso amei along cherai pon daklo. Duarbagori MAC constituency angkang keparlo Dalamara Dipluso arat atum MAC Richard Tokbi alamchak ateng pen ison ison kepapleng pipon chethek pon longsi rong arat atum Forest Development Board a chairman mate MAC Richard Tokbi aphan aning karong pen kachoro pajir pon. Tongsekot kanghon kangjinso pen kedam kevang kepejoi keponji aphan sand gravel atovar kaselam pipon lapen ason ason kachingthur asai amo kedeng pipon ajoksi rong asor atum aning kangsam pen kachoro kepajir pon puta pherangke karju pon ahut nangchethandun. Birta pangdak pon Duarbagori pen Amos Ingti, 365 News India. Lake churu ko mane alangli mission akam nangklem pipon ni tike lake alangliphan churu ri di lo. Mane kedamtang arni ko-an aningkan pen ta alangtum Nangklempi tame bangko ne monit ta nangklempilo. Ta alang nangklempilo ta ne. Alangliphan ke itum choro nangkokpo. Alangli mesen pen itum aphan nong tongsekot sitame itum aphan nangklempilo. Non abang ke itum mesen pen tovar dam longlo. Dam la ke thokta an ke itum dam longlo. Agosi itum alangliphan choro nangkokpo. To, tangte. Lason thaksi non abang, non abang sitame lason thak nangklempi itum ke ning rong lo. Kalang tadi. Tangte non nanglitum along jasemet kesung nei alang abang ke MAC Richard Tokbi aphan nanglitum kopilo ne kachiningri ding kangtung. Non mas prapjin pen. Itum longji aphan bi. Itum abang ke non abang ke tovar ke nangthokpi bomlo. Nangklempi bomlo. Lapen me, lapen dilong, lasi itum ke nangsotlo. Labangso atovar non nelitum aphan Richard Tokbi nangkethokpi dang ke la Dadhora PS nelitum purilo. Lake dak nelitum Dipluso area ke rong phli ne do. Ronghang arong, Terang arong, Phangcho arong, Sengna arong. Oh, oh, oh. Alangliphan choro re un-elo, alangli non het jong nelitum aphan tong solo pen tovar nangbonai pilo. Lasi alangliphan ta choro nangkok he. Choro pensi ako lason thakthak jongsi alangli non kevangji ta ako ison sonni nelitum kangchir dolang, mane dolong ave, lapen me ave la. Lahai ta alangli jongsi ako non ma nangrap thu pute nelitum anso sesi cherap chetodun thupo. Neli ahin pen ke akero piparpiklo, MAC Richard Tokbi alangli nelitum aphan tongsekot pen sitame labangso atovar nelitum kedamtang henopik pen sitame ako non nelitum aphan tongsekot pen nangkebonaipi, nangkeselampi apot sitame alangliphan sitame kero piparpiklo. Sona. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarthe Tokbi arong asar karlitang Nilimson Tokbi kedamtang achiklo arong kachevoijui ajok puthot Tharepo niphai 30 arni Sarthe Tokbi amena asopo adakvam Komol Sing Tokbi aphan puthot rong asar arpu kepekponthu. Labangso Sarthe Tokbi arong don 164 do lapen pangrumpet bang 900 sose amuluk do lapen non kevangjilang arni anke alangli Komol Sing Tokbi seme kedengpon atengsi aron pen rong chariponpo pusi pherangke athengno sar kebatpon amei along chetongdun ahut pherangke atum aphan than pachinidun. Birta pangdakpon Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Keplang lapen bar sitame heme jangre aphan an sitame atum pen sitame neli arve arni charsi rapet pu pen seme deng pensi pini neli labangso arpu enpon iklo. যিখিনি যিমান প্ৰগ্ৰাম থাকে আমাৰ হেল্থৰ ফালৰ, যেনে national immunisation day থাকে, pulse polio থাকে, ডিৱৰ্মিং ডে থাকে, মিজেলছৰ প্ৰগ্ৰাম থাকে, সকলোখিনিত আপোনালোকৰ অৰিহণাটো বহুত দৰকাৰ। আপোনালোকৰ নহ'ল, আপোনালোক নহ'লে আধাখিনিকে আপোনালোকে দেখি আহিছে, আপোনালোকৰ অৱদানটো বহুত প্ৰয়োজনীয়। সেইকাৰণে নিজৰ নিজৰ এৰিয়া এটা থাকে। তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে যদি আপোনালোকৰ এৰিয়াটো খুব ভালকৈ জানে, যিহেতু আপোনাৰ এৰিয়াটো আপোনাৰ নিজৰ গাঁৱৰ ভিতৰতে, আপুনি বেলেগ আৰু chingrumdunsi mesen pen pachunpon. Hajong asa songpon alamthe pen kesung keboi pen kachepajok ponji mate bidi sore sitame chepachoi ponji. Alohi aman pen Howraghat Municipal Board MDQ Hendigoi lapen SDMHO Kabon Teronpi, BCM Samuel Bey, Block Manager Borsing Timung atum chetongdunsi sir ইয়াত থাকিব নোৱাৰাত তেখেতে মোক ফোনযোগে ফোন কৰি আপোনালোকৰ মাজত তেখেতৰ হৈ মোক আজি এই মিটিঙত প্ৰতিনিধি যিখিনি যিমান প্ৰগ্ৰাম থাকে আমাৰ হেল্থৰ ফালৰ, যেনে national immunisation day থাকে, পালছ পলিঅ' থাকে, ডিৱৰ্মিং ডে থাকে, মিজেলছৰ প্ৰগ্ৰাম থাকে, সকলোখিনিত আপোনালোকৰ অৰিহণাটো বহুত দৰকাৰ। আপোনালোকৰ নহ'ল, আপোনালোক নহ'লে আধাখিনিকে আপোনালোকে দেখি আহিছে, আপোনালোকৰ অৱদানটো বহুত প্ৰয়োজনীয়। সেইকাৰণে নিজৰ নিজৰ এৰিয়া এটা থাকে। তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে যদি আপোনালোকৰ এৰিয়াটো খুব ভালকৈ জানে, যিহেতু আপোনাৰ এৰিয়াটো আপোনাৰ নিজৰ গাঁৱৰ ভিতৰতে। তো আজি আমাৰ হাওৰাঘাট ব্লক PHCৰ আশা এছ'চিয়েশ্যনৰ কনভেনশ্যন হৈছে। ইয়াত আমি আজি সকলোৱে মনোৰঞ্জন কৰিম বুলি একগোট হৈছোঁ। আৰু আমি NRCMৰ কৰ্মী হওঁ। তো আজি আমাৰ বহুত আনন্দৰ দিন। আমি যিবিলাক কাম কৰি আহিছোঁ, হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ, আমি সেইবোৰ কষ্ট পাহৰিও আজি আমি বৰ আনন্দৰে মানে উপভোগ কৰিছোঁ। আমাৰ ভাল লাগিছে। এনে আমি টোটেল আমাৰ 320 আশাকৰ্মী আমি গোট খাইছোঁ আজি। আজি আমাৰ ডক্টৰ, সকলো মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কৰ্মকৰ্তা সকলোৱে গোট খাই আমি ইয়াত আজি আনন্দ উপভোগ কৰিছোঁ। বিষয়ে আমি আলোচনা কৰা নাই, সেইটো আমাৰ আজি মানে ক'বলগীয়া আমাৰ কাৰণ হৈ পৰা নাই, কাৰণ সেইটো আমাৰ এটা পাৰ্চনেলি আমাৰ হেৰি কাম। কিন্তু আজিতো আমাৰ গোটেই হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্ট লগ লাগি ছাৰ বাইদেউহঁতেও সকলোৱে আমাক সহায় কৰি, আদৰণি কৰি আজি আমাৰ এইটো আনন্দ উপভোগ কৰা হৈছে। Pen SEBA pen kepadopon 2022 aningkan apharman kep angdeng asatlang lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School along satlang ketok mesen pen pajutpon. Pinpur ponme Nilip ahavar along KHSLC asatlang ketok adim lake ilongnat lapen kedamtang 2000 ningkan 14 aningkan pen satlang ketok adim pinchongponsi pining aningkan 9 an nangplengtanglo. Labangso asatlang ketok adim along kadokave long nerkep alo charli ahem mate school atum chingrumsi nangtong vangbomlo. Labangso asatlang ketok adim along pining lethot ta kadokave pangrumpet pen bang 393 alo charli asomar amen board ahin pen nangpalelo bonta labangso angbong satlang ketokdun ke bang 353 ansi tokdunchot pusi HSLC exam center along in charge Dr. Ranjit Ronghang ahin pen nelitum apherangke Moses Teron karjupon ahut nangpachinidun. Labangso asatlang ketok adim ha kecheng pen nonpu an sitame thangnat akasiksak avelang lapen aningkanvang sitame akacheprek nangdobomsi lapen akeme atovar anatsi dambom pusi alangli pen puthot nangpachinidunthu. Birta pangdakpon Nilip pen Moses Teron. Sir, tangte labangso center along long ko-an, mane school hum ko-an do-iklo ladak exam ketok non? Laso Chokihola HSLC center under abangke long nerkep school do. Ate eight feeder school pulo. Kechengsi abangke lake Panjan High School. Lapen aphi vangpo Merabheti High School. Lapen aphi ako vangthupo dak Chokihola High School. Lapen aphi vangthupo Assumption English School. Lapen ako vangthulo ladak Grace Easy English School. Lapen ke Dokhara English School. Koilamati Arlong Rupat High School. Lapen ke Presbyterian Mission School. La to hum sirkep a school asomar atumsi ladak vang pen exam asatlang nangtoklo. Accha, ante pining la satlang ketok atum students bang ko-an aphai doji? Pining non ketokbom. Total abangke 373. 373 angbong 199 abangke male lo, so-arlo atumlo. Oh, sopinso atumlo. Lapen ke ako 174 labangke female lo. Mane so-arlo atum abang. Mane sopinso atum abang aichet, ongchet, latum abang 179. Lapen ke ako la so-arlo atum abangke 174. Tadi non la exam ketokbom angbong pen a-roll ke-enroll, amen ke-enroll tang atum angbong pen kopi nangkedunde ke absent lapuson atum ma? Ke absent bang koi do. Latum abang totally si bang pin pulo bang avedetlo. Mane 373 pen ke bang koi jongsi absent det pute, 353. Mane 353 student abangke non appeared lo. Lapen pini kejutsi a-exam lo, pini abangke geography. Tangte la kevangvedet a-student atum la konat a-school pensi kevangvedet, lapuson aphuthak nangli chini ma? Ma la abang abang pini last exam jutdet si netum riji. Ta la Longthom Phli school pen do. Longvet school pen do. Dak Chokihola High School pen do. Lapen ke la Dokhara pen do. Tangte ladak la matric ketok ke kopi aningkan pensi kecheng lo sir, laso center along ke? Ni pen pining ke ningkan ko-an ketok tang? 2014.